peas seda pilti veel selgelt näen. Rahvas massidesse kogunes keldrimäel, muutis kõike mu elusse helge päev. Ei hakkad sõrmedes pihta, võitis terve käe. Näen noor musta mäe, toonis hallis siis Tallinn. Jor ulatas mul pallikus, kirjas on spalding. Kerged midagi ei olnud, ees kraavid ja vallid. Mu ellu jäävad alati korvpalli saalid ja hallid. See mäng mind ei sallin, nägu mina teda. Et pole andekas, pole mõtet häbeneda. Võibolla meeldis trenni mulle liiga vähe teha. Lugu pidamine mängu vastu ei saa väheneda. Aga ikka mind vedas siis vana ikanas edasi. Ja mu hing on sedasi, kus su küljes ja elabki. Ja sa kindlalt jääb kedagi, kes hingab ja elabki. Mängu kirjast kireni, pinges lõppu vileni. Meid need hetked, sokkude kolmesed ja torbeku viske petted. Bamba blokid, taltsi pukid, Kalevi vana üks ja metstaki küünar nukid. Me hingame seda mängu ühes rütmis. Me mängime, mis sest, et vahel koju ei jõua ühes tükis. See leek ei kustu, mis palli plätsil süttis. Ja mäletame alati puhka rahus Rain küttis. See mäng, see kirg, see võlu, see möll ja melu, tribüünilt voolav õlu. Kaotus pisarad ja võidu püüded, fännisektorit platsile kostuvad hüüded. Et kohtunik on siga, tehniline viga, Tallinn versus Tartu, Tallinn versus Riga. Vabamisetel ei tohi kunagi eksida, kuulab pea treenerit, ei aja oma rida. Üle välja peale, korvi all maa ala, kes see kurat kaitses, jätab sirgeks oma jala. Võtab peaga maha, ei katte taha, pole fongi ära, teenib välja oma raha.